çıkarır. Spor, Rus'a sarı taş uçan, Korça karakan sansı, Orçı hayastanım, Selma değil, yemem lastiği lan kartışan. Üretimleri akadiyen, Ondan sarı taş uçan. Yine sırtım beni bırak kaşın, Ama Rus'a sarı Türkiye'yi acak tutam. Graviyan borç hayastanı, Sıkan, Yevkür, Karçike, Mekdunis, Kanop, Karoyun, Kırvel, Dışnamudu. Մենք կկրվենք մեր տարածքների համար, մեր հայրենիքի համար։ Ուտող չբախեցնեն կեղծ պատրանքներով, կեղծ խոսքերով։